إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш, тӀаккха шуьга весет до ас баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций, баккъала АллахӀ Дела шех кхерчаьрций, дика хиллачаьрций цхьаьна ву-кх иза. Дала боху сийлахь хилла долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьехам бе, баккъала хьехамех ийман долуш болчу наха а пайда оьцу. Деккъа хӀара цхьа аят хаза нехан санна боккха хьехам бу вайна. ХӀунда аьлча хьехамех ийман долуш болчу наха пайда оьцуш аьлча, хьехам беш болу заман чохь хьехам беш волчо диканиг бен ца дуьйцу. Пайденна хила долуш долу хӀума а бен ца олу. И хьехам беш верг ша ледар валахь, шен кхачам бацарш далахь, цо нахе дуьйцучу нах вониг дуьйцуш дац цо. Дала боху, пайхамара боху бохуш диканиг дуьйцуш ву иза. И Дала боху, пайхамара боху бохуш диканиг дуьйцуш хилча, ладоьгӀуш болуш болчу нахана юкъахь оцу хьехамех пайда оьцуш верг, и Дала, пайхамара бохуш дерг дезаш верг ву хьуна боху. И Дела везаш, и пайхамар везаш волчо хьехамех пайда хьаоьцу аьлла, цундела Дала мукъалахь вайна массарна а вовшийн даима, вовшийн пайденна хила долуш хӀума хьагӀа а деш, цунах пайда оьцуш, тӀаьхьа долчарех дойла вай Дала. Дала боху Къуръан чохь: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض. Дала а стигланаш, латтанаш кхоллучу хенахь, кхоьллинчу хенахь, шен дӀахӀоттош долу низамехь, хенан заманна дагардарехь шер чохь 12 бутт бу боху Дала. ХӀо хенана, Дала билгалъеш йолу хенана, хаза нехан санна чӀогӀа шариӀатехь а, вай тидам тӀебахийта безаш, хаза нехан санна доккха хила долуш долу ниӀмат ду хӀара хан. ХӀо хенан хьесап деш ца хилча, вайна тӀедихкина долу хӀумаш вай кхочушдалур дац. Мархи бутт тӀе маца богӀу ца хиъча, кхабалур бац вайга. Ламаз хенан вай хьесап деш ца хилча, ламаз шен хенахь далур дац вайга. ХӀо хенан царний бала а болуш, хӀо хенана дӀайоьдуш йолу тидам беш, хӀо хенах пайда оьцуш пусар долуш, само йолуш хила дезаш ду вай хаза нехан санна хӀо хенан царний. Вайна ма-хаъара, вай я дукха хьолехь хӀо хенехь, хӀинца тахана шо чекхдолуш ду, кхана керла шо тӀедогӀуш ду. ТӀаккха день рождения ду, хӀокху шо кхаьчча а олий, вай я цхьа дуьненан агӀо самукъаненна а, деладала а олий, оцу хӀуманна бен кхин даш говзалла, оцу хенан царний кхин хьесап ца хуьлу вай. Амма ойла ян дуьйладелча, вайна хӀо хено гойтуш ерг, вай дуьнен чу девллачхьана эхартан некъ беш доьлхуш ду вай. Шар чохь хӀора шо дӀа маца ца долу, Ӏожалла герга йогӀуш ю вайна. Вай дан дезарг хӀун ду? Вай дан дезарг хӀо хенахь хаза нехан санна чӀогӀа пайда эца безаш бу-кх вай. Дала Къуръан чохь боху вайга: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. ХӀай ийман диллина нах, шу хьовсийла, шаьш кханенна хӀун кечдина, хӀун хьалхадаьккхина хьовсийла шу аьлла. Дала деш кхайкхам бу вайга, беш кхайкхам бу вайга. Хьо вала везаш ву хьуна, хьуна Ӏожалла тӀейогӀур йолуш ю хьуна, къематдийнахь хьо гӀаттор волуш ву хьуна, хьуна хьесап дийр долуш ду хьуна, тахана дуьнен чохь хьо волчугара, тахана хьайн карахь хан йолчугара, ахь оцу денна хӀун кечдина хьажа боху вайга. Вай а Дала бохург кхочушдеш хилча, вай кханенна кеч хӀун дина хьажа гӀерташ хилча, вай а ваьш лелийна долуш долу хӀумане чекх хьовса дезаш ду вай. Ваьш лелош долчуьнга чекх хьовса дезаш ду вай. ХӀо хенана хьекъал долуш болчу наха хаза нехан санна чӀогӀа пайда оьцуш бу. Хьовсал, дуьненан хьесапехь даима шо чекхдаьлча, отчеташ ю, оьрсийн маттахь аьлча, даима хуьлуш. Ишколехь хилча, четверть чекхдолу, шо чекхдолучу хенахь. Хьо университетехь доьшуш волчу хенахь, Ӏеламнаха мутаӀеламашка олуш дерг. Нагахь санна, бусалба динца бала а болуш, бусалба дин деза а дезаш, бусалба дин дӀахьеха а лууш, доьшуш хила волуш волу мутаӀелам хенан царний пусар долуш хила везаш ву. Ай, расписание хила езаш ю цуьнан, цуьнца бала хила беза цуьнан, ша тахана деш дерг, кхана ша дийр дерг, кхана Ӏуьйранна ша дийр дерг, цхьана баттана, цхьана шарана низамехь лелаш хир ву иза. Нагахь санна цхьана низамехь и лелаш валахьа, тӀаккха кхиамаш беш дӀавоьдучарех ву иза. ХӀинца тахана вайна массара, вайна хӀо аято хьагойтуш дерг хӀун ду? Ша чекхдолуш делахь ша, бутт чекхболуш балахь бутт, де чекхдолуш делахь де башхалла яц вайна. Цхьа зама дӀайолу заман чохь вайна оцу хӀуманга вай хьажа дезаш, тӀедаха дезаш дерг, ас хӀун дина, хӀун пайда бина, муха диканехь сан сов ваьлла, соьгара хӀун ледарлонаш йийлан аьлла, чекх хьажа дезаш ду-кх вай. И чекх хьажарехь бу вай хаза нехан санна хила болуш болу пайда. Турпал-Ӏела, Дела реза хила цунна, ша дӀавуьжучу заман чохь, ша гӀайбан тӀе, корта гӀайбан тӀе ма биллинехь, ойла еш хилла-кх цо иштта. Шен наб озаялле, ша тахана иза денахь, шегара мел даьлла хила долуш долу хӀума, Дела реза воцург хӀун даьлла те шегара, ша дийр ду аьлла хила долуш долу, Ӏалашо йолуш долу хӀуманех хӀун дина те ша, хӀун ца дина те ша, ай, шена хьесап деш хилла-кх цо. «حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبكم». Шайна хьесап де, шуна тӀехь хьесап далале. Вай тахана ваьш делош хила долуш долу хӀуманна хьесап деш хила дезаш ду вай. ХӀора денна вай хӀун деш ду? Вай стенга доьлхуш ду? ХӀора баттахь вай хӀун дина? Вай хӀун дан Ӏалашо яра вай? Я ярий вай Ӏалашо? Тахана цхьана денахь хӀоттийна расписани, ле цхьана баттахь хӀоттийна расписани, ле цхьана шарахь хӀоттийна расписани, я ярий вай? ХӀоккхул Къуръан доьшур ду ас аьлла, ле хӀоккхул дагахь Ӏамор ду ас аьлла, ле хӀоккхул хьадис Ӏамор ду ас аьлла, цхьа диканехь сов вер ву со аьлла, цхьа Ӏалашо хилла ца хилла, ца хиллехь ледарло ю иза. Нагахь санна хиллехь ша и кхочуш йина ца йина. ТӀаккха шена чекх хьаьжжина, хӀора баттахь ша и кхочуш йо ца йо, хӀора шарахь ша и кхочуш йо ца йо, я ша эшаменгахь ву, я ша кхиаменгахь ву, чекх хьажа везаш ву хӀора стаг. Нагахь санна вай чекх хьовсуш далахь, вай само еш ду. Хьовсал, хӀокху шер чохь 365 де ду. 365 де ду. Нагахь санна вай хӀокху дена дӀайоьдуш йолу хан, дӀаяхана йолу хан дӀаяьлла вай. ТӀейогӀург вай карахь а яц, хӀун хир ду ца хаьа вайна. Тахана ерг ю вай. Тахана вай Ӏалашо а хила, вай нагахь санна цхьа дика хӀума дан лара а лера, вай цхьа низамехь дӀадоьдуш далахь, тӀаккха вай кхиамаш бо. Оцу 365 денахь, ахь тахана дуьйна дӀаволавелла, масалан, кхана керла шо ду, тӀедогӀуш хьесап дан атта хир ду вайна. Дала мукъалахь, хӀора денахь цхьа аят Ӏамор ду-кх ас аьлла. Цхьа аят Ӏамор ду, кхин дукха Ӏамор дац ас аьлла, ахь ният дичи, шер чохь 365 аят Ӏамор ду-кх ахь. Ас денахь цхьа хьадис Ӏамор ду-кх аьлла, ахь ният дичи, шер чохь 365 хьадис Ӏамор ду-кх ахь. Тахана хьалагӀатта 365 хьадис дагахь хууш мила ву вайх аьлча, цхьа наггахь цхьаъ-шиъ хаттахь гӀоттур ву, кхин цхьа хьалагӀоттур вац хӀокху чохь. Суна тӀера дӀа. ХьалагӀатта 365 аят деша хуур дерг дагахь хьалагӀатта аьлча, суна тӀера дӀа цхьа хьалагӀоттур вуй те, я цхьа ши-кхоъ воцург, хьафизаш боцурш хьалагӀуьттур бац вай. ХӀунда аьлча вай цхьа низамехь, цхьа пайда бан гӀерташ, цхьа эца безаш болу иза хенан царна пайда оьцуш доьлхуш дац вай. Берриге бохург дац ца иза, дукха бохулехь. Цхьа наггахь берш хир бу уьш, Дала сов бахийла уьш. Цундела вайна массарна а хаа ду, хӀокху хене хьажа везаш кепара хьажа везаш ву. ХӀокху хенан царна ваха везаш кепара некъ беш дӀаваха везаш ву. Нагахь санна вай оцу кепара дӀадоьдуш хуьлий, тӀаккха вай пайда беш деш ду вай. Ца хуьлий, вай пайда беш деш дац. Дала боху Къуръан чохь: «ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا». Мила валахь, ша хьехавар, шена тӀаьхьавазар, ша бохург дар Ӏадитина хила волуш волу стага, цуьнан дахар чӀогӀа готта, чӀогӀа эшамехь, чӀогӀа гӀийла ду хьуна цуьнан дахар боху. Вай тахана дехачу заман чохь Дала бохуш долчу хӀуманца царна вай некъ беш дацахь, вай дехаш дац. Стаг цкъа а паргӀат хир вац, син паргӀат хир вац иза. И мел дукха ахча цуьнан далахь, мел чӀогӀа и могуш валахь, мел доккха цуьнгахь дарж далахь, цуьнан сигахь паргӀато хир йолуш яц цуьнан Дала бохуш долчу хӀуманца царна бен. «ألا بذكر الله تطمئن القلوب», аьлла Дала Къуръан чохь. Дала бохуш долуш долу хӀуманца царна хьо дегара паргӀато яц. Хуьлуш яц. Хьо мел къе валахь, хьан Делаца гергарло далахь, хьоьл вехаш стаг вац хьуна. Хьо инвалид, коляски тӀехь меттахь хьо валахь, хьан Делаца гергарло далахь, хьоьл могуш стаг вац хьуна. Хьан Делаца йолуш йолу юкъаметтиг муха ю хьаьжжина, хьо миччахь валахь, хьо набахти чохь валахь. Хьан Делаца долу гергарло хьаьжжина ду-кх хьан дахар. ПаргӀат хилар, гӀайгӀане хилар, ца хилар. Цундела вайна вай дахарехь пайда эца, вайна вай дахарехь хаза нехан санна чӀогӀа само ян, вай хӀокху хенан царна хьажа дезаш кепара тӀе а хьажа, пайда эца безаш кепара вай хенца пайда оьцуш дӀадоьлхуш хила дезаш ду вай. Декъала да ву-кх шена цхьа низам хӀоттийна, хӀора денахь хӀара дийр ду-кх ас аьлла, и хӀора денахь ша и до ца до хьажа а хьожуш, шен кхиамаш царна дӀавоьдуш верг. Оцу АллахӀ Дала цхьаъ бен аят дацахь, цхьаъ бен хьадис дацахь, цхьаъ бен бусалба динехь дийцар дацахь, муьлхха цхьа хӀума хьалаьцна, оцу хӀуманна тӀехь кхиамаш беш дӀавахар лойла вайна. Оцунах самукъа долуш, ша, шен доьзале, шен гондахь болчарна пайда а беш, бусалба дин деза а дезаш, и шена дезаш хилла долуш долу бусалба дин чохь дӀа а хьоьхуш, чохь болчарна и бусалба дин деза а дезийча, бусалба динехь некъ бечарех дойла вай. والحمد لله رب العالمين.